selamat datang di surga kami. Dapat mujair belum? Mancing boy. Bisa macam? Iya, borokan lagi. Jelek borok. Kena selang ya. Biasa. Tempat luas berumput hijau, tang sawah dan laut. Kita dengerin Mbak nyanyi di parkiran. Wah, ada temennya nih. Tentang dari mana dengerin Mbak nyanyi ya. Asalnya pengenut. Tentang seorang petani sedang berkebun. Kita dengerin Mbak nyanyi. Dan tentang nelayan tua yang terlihat murung di ujung waktu menelan. Wei, ula. Ula. Oh, dekat kali. Di ujung waktu menelan ludah mana tapi lu mata yang memerah. Tutup perut di wajahmu, teruslah kau bersinar. Walau nanti kau dihancurkan, teruslah kau bersinar. Walau terjatuh dan kau bangun lagi. Tentang burung bernyanyi dan lubung padi, dan tentang bayang mentari di ombak menari. Di ujung waktu menelan ludah menatap pilu, mata yang memerah tertutup garut di wajahmu. Teruslah kau bersinar, walau nanti kau dihancurkan. Teruslah kau bersinar, walau terjatuh dan kau bangun lagi. Sungai indah mengalir deras memutari di desa kami. Air kotor dan bercampur sampah dan tak dapat diminum lagi. Gunung yang lebat dan menghijau pemandangan di desa kami. Kini hancur gundul dirampas mereka hingga desa tak hijau lagi. Bencana datang menghampiri, menghancurkan separuh negeri. Tangisan derita terjadi, dan ini tak pernah berhenti. Di bawah langit yang kelam, di atas tanah yang hitam, kami berdiri. Selamat datang di surga kami. Dapat mujair belum? Mancing boy. Bisa macam? Iya, borokan lagi. Jelek borok. Kena selang ya. Biasa. Tempat luas berumput hijau ada juga di desa kami. Ini hancur. Apa nangis? Asap dan polusi pun menyerang kami. Dan desa pun tak hijau. Sejuk. Sejuk lagi. Bencana datang menghampiri, menghancurkan separuh negeri. Tangisan derita terjadi, dan kini tak pernah berhenti. Di bawah langit yang kelam, di atas
sekali lagi terima kasih banyak. Mungkin di balik penampilan rapinya masih terdapat jiwa sosial untuk kebaikan ya. Semoga selamat sampai tujuan. Amin. Minta sama warga tuh. Hah? Minta sama warga. Iya. Bagi warga. Jangan mencari teman di dalam neraka. Jangan mencari rekan di dalam sebuah kejahatan. Jangan berkata-kata bila akan menyakitkan. Jangan kau lempar batu bila kau sembunyikan tanganmu. Lihat kau, lihat mereka yang melamun di balik terali derita. Uang pun tak ada, kau entah kemana. Terpuruk, terbunuh dalam rasa yang hampa. Lihat kau, lihat mereka yang melamun di balik terali derita. Uang pun tak ada, kau entah kemana. Terpuruk, terbunuh dalam rasa yang hampa. Jangan berkata-kata bila akan menyakitkan. Hidup terlalu indah, janganlah kau sia-siakan. Lihat kau, lihat mereka yang melamun di balik terali derita. Uang pun tak ada, kau entah kemana. Terpuruk, terbunuh dalam rasa yang hampa. Gak mulu, seret. Kopi ini, warga. Kenapa ngopi, warga? Kenapa lo? Panas! Otak. Wah. Kok orang apa ini tahu? Oh, ya begitu, Pak. Apa sabar. Tolong apa? Gua minta nih. Ya udah dibur sama si Dino. Kentek lu bau, weh. Mandi gua kemarin. Masa baunya kemari-mari? Bobot kecoa ya? Iya. Lu pemerintah burung lu. Kayak burung mulu. Ya udah dibur sama Blok, harga. Makasih Mas Blok. Iya, Om, sama-sama. Mayan tuh kalau dapet merah sama 2000-2000. Ini rokok, tolong. Kosong! Aduh. Bang, rokok bang. Rokok orang nawarin lagi. Udah wajar, gue mau ngerokok masih abang aja aja. Kalau lu mau ogah gue nawarin, gak ditawarin, gue nyomot. Lo kan biasa mandi di sini dulu, ya lo? Mana? Dulu pernah hujan kan mandi di sini kan? Dulu, dulu gak bersih om. Sekarang? Kotoran. Nih, yang dulu buat mandi blok nih waktu banjir. Itu yang tadi saya nyanyi. Iya. Kalinya kotor. Ini air kotor dan bercampur limbah sampah. Sampah.